Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ól bála asó. Yiántu uggúa Facebookor pageor media DVB TV News hoó de uggúa Borma zubanor mediattú ekkán hóbor publish goijjé. Zendán mui icára diyum. Eçé screenor maze foto dehór, banda hottú dehór de íba óiye de Kakoye Uji Show Min Aung Hlaing zalem. Ar uggúa dhanda hottú zibáre de asé flag gosái der, íbar nam óiye de Ye Win U. Toi eçé mediar torfóttu lekédde, Segaunso Min Aung Hlaing e de asé, Bujomúji Min Aung Hlaing e íbar zendán de asé Kakoye Uji Show ana accíl, power accíl, yíanoré de asé, dhanda hottú dehódde, íbar nam óiye de Ye Win U hoódde íbar de asé gosái di félaiyé en hoódde. Te zibáye gosíl óiye, Ye Win U hoódde íbaye de asé wada goródde hondilla. Íbaye endilla gorí de asé zimmadari adai gorí zaibou, zendilla Keimi Tamdo. Keimi Tamdo bonai fán, engorí banai loi zaibou hoódde Keimi Tamdo mani halote wokto óiye zendilla gorá fore, endilla tará gorí fare fán, endilla torika loi de asé military tará banai zaibou, salai zaibou, en hoiyóre, zibá noiya uçí aiccé, zibáre ana gosái diyé Min Aung Hlaing e, íbaye wada goijjé en hoódde. Toi eçé golile dekíba aró beci lamba lekké. In zará Burmese fori zano, onora golile halotoré buzí faribá. Toi Min Aung Hlaing de asé, diya foitto de haré, Min Aung Hlaing or lamattú zinno asé, o Su Win hoóde íbare diya foitto, íba dui nombor Min Aung Hlaing bade íba accíl de, lekin íbare no de. Tara maze na iya diye haré, duwá manúic baiccé eçé bútore uggúa óiye de íba, ar uggúa zon asé. Ei Min Aung Hlaing ttu zaré biccác laiggé, zaré beci deri óite, íba de asé, Min Aung Hlaing de asé, ítarar mani salai de eçé zat. Min Aung Hlaing ttu zaré biccác laiggé, íbare diye en hoódde. Eçé tafsir maze lekké bekkún. Hotá buzón né? Tóile íbar nam óiye de Ye Win U. Zane íbaye endilla bábe wada goijjé de, Keimi Tamdo banai loi zaibou, en hoiyóre de asé íbaye gosíl óiye deriya. Toi Min Aung Hlaing onek lami goi de no, Min Aung Hlaing de arekkán yat mone dhoóñr dóri boi roiyé. Bangla zubanor maze ki hoó de, decór de asé, raspoti hoó de, rastropoti. Yían dóri boi roiyé íbaye de eçé. Bekkúne de íbar icára loi solibó de. Etolla íbar ektiyari manúicoré gosái diyé de, hotá buijjó né? Tóile buzá zadde mor báiyain, decór bútore halot bála no óibo, aró agottún aró hóraf óibo de. Hotá buzón né? Etolla hámica nizor koumoré hoói de mor azi ókkol, añára fitna fosad bekkúne mikká félai eri. Zodi añáráttu Arkanor zominor hók lage de óile, Arkanor zominor maze zaiyóre de asé, oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi goríbar zodi arzu tomona táile, Allar modot loi, Allaye de Allar nobi, Allaye Allar nobire zendilla hókum goijjé, e rasta yían loi, buzón né mor báiyain, añáráttu Arkanor zominor maze lami nizor hókolla buli juddo jihad gorí hók yían lowa foribó. Hone kiyé, hono duniyar super power-e, hono hókumote Rohingyar hók, zomini hók yían loi di no faribó. Halot beci hoile beci hóraf. Etolla hoóidde, buzár maze añára bekkúne buzí, lekin añára gorí ehón ikká nai. Zaráttu Arkanor zominor hók lager bazi ókkol, e zaleminor loi mukabela gorá sára hono dine hók no dibo. Saite ai fariba. ICC, ICJ, folana dosana hín insaf goríbo. Saite ai fariba, aijjó 10 bosór guzori zargói. Aijjó honókkan kessú, aijjó point isab goille 0.1 uddá uçí no fare. Etolla hoóidde añára no buzí de honikka nai bazi ókkol. Zar zar boitta tare Allaye demak di bekkúne buzí fari. Nizor hókolla buli zominor hók diyan honikka magile no de mor báiyain. Hórat dibo, tuáñra hór dibo, sór dibo, táibella zaga dibo. Zominor hók den asé, decór hók no dibo. Yián hondiyóre lowa foribo. Yián añára zon zone buzí fari bade yián añára goriyar bútore no. Te añára zodi zar hók te no tuaidde óile, tokriban Allaye dóla no dibo. Auzubillahi minash shaitan. Añárattu mani yiánolla kucíc gorá foribó, yián Allaye modot goríbo de. Yiánolla añárattu kucíc gorá foribó. Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, toi añárar hók, añárar zominor hók faiyum de bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore fitna fosad mikká félai rakí, ettefak unity óiyore nizor hókolla buli, nizor motherland, Arkanor zominolla buli juddo jihad goríbolla Allaye toufik ata gorí dók. Uggúa héndilla manúic añára de asé tulí fariyúm ni buli. Duniyair mazé maroiya, goróiyattún aró amanotdar hoó de íba beci zorurot. No buzó? Sóiyi amanotdar eri. Te añára de asé héndilla amanotdar etókkal no fai. Ehón de asé Allaye uggúa amanotdar de asé añáráre foóñsaiye. zibá niki Abu Ammar Zununi. E manúiccúa zedin añáráttun foóñsaiyé, édin lóti de asé añárár báiggo kúli giyé goi. Te hotá óilde, ehón zetará niki elóndar kualail, manúic inor bútore honó ki nái, háram halal ki nái, sinno nái. Ítarar de asé nozor bicí de asé feçor uzu óigiyoi. Te étolla añárar kamiyab de asé kagi óiye. Incálla salai zo, salai gilé age ar fore ki, Ruáingar maar fuain de ki, maye ki héndilla eggúa fua elómdar ki notulí táibo né, noói táibo né? Etókkal baade añára de asé uggúa amanotdar zettót faiyí, ubóu Allaye de asé milaibóu, montot tuáñra de asé dóijjo dóri salaiyére zo, yían ekku dine honó cánti óde ziníc noó. Yían ekku dine honódin héndilla noóibou. Toi yá Alla dile asté asté, 8 9 bosóror bútore maincé túramura, yían tó hotódin, 2006, 2007-ot, eçé ki óil? Boóut kissú thanathaní noóile áñtura loi uddúa manúic baijjé, maijjé noníya. Yá híin asté asté, asté asté, sóiyi honnúa, nasóiyi honnúa, Ruáingaye de asé Alla dile basi, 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 hoikká bicí óigiyoi. Abu Ammar Zununir foikká de asé manúicor ki aigiyoi. Sóiyi de yían, óine? Yían íbaye sóiyi rastar uore de asé duñródde yían, manúic 90, 95, 97%, ehón yár uore óigiyoi. Nobuzó? Tóile tará ziín elóndar kuaiyóre duñijjíl, híin de asé misá de yían, maincé de asé zani fari faijjé uá. Nobuzó? Zani félai faijjé. Asté asté, asté asté aró zanibóu. Toi dóijjo dóra foribóu eiyéri. Toi ar uggúa báiye yían mazé hotá hoódde, tará bóle sairgúa gurúf aiccíl. Héçe de asé ar usuye de asé kessú nógoré de yían. Toi Isálámi mal loiyóre de asé, ar ono, tar ono hoódde hítara loiyóre de asé kessú ham goittó sail. Tará fode foicá sára, nizor foicá loi goré de, Isálámi mat hoó de íba. Ei se hoór, ó bazi ól, Isálam nam diyére beca beci uiththíl endilla. Beca beci uiththé. Ze dekó, tuáñra Saudi Arobor giya harbar, Dubbair harbar dekó. Ítara bóle Sunni Musolman, Iran bóle de asé Ciya Musolman. Ciya loi matilé ki ói zaiboi? Hákikotor mazé tuaitó sailé, hákikot tuaitó sailé, ehón Isálam honnúa, Sunni Musolman honnúa, Ciya Musolman honnúa, hákikot tuailé de asé tuáñra eçé kessú dekór né? Allar nobiye mana goijjé dé, zettór mazé 1,14,000 manúic Arafator maçót mazé de asé tíyaiyére tokolif goijjíl hédin. Ki hoiyé? Honó hálotor mazé oinno honó dórmor manúic, tuñí zodi ítare foran haçi hábaile uddúa, tuñí tar foikká, tare tuáñr foikká gorí banai nofaribá. Tuáñr forannán di félaile uddúa noóibo. Zetodin tuáñr imannán tare nodó, kolma firai nodó, te ze uçók boçók goré, híanor mazé tuñí nozó, etodin tuñí tar afona ói nofaribá. Héen hoiyé dé hían. Islam, dine Sunni Musolman kualar, hítara yían loi milai sailé, Óiye né? Ítara Cíya bóli hoódde no né? Cíyaye de zaga no de. Cíyaye zaga no de de bóli tó maramari óiye. Sunniye, Sunni musolman bóli hoói nam diyére, taré góror bútore gola eriyére de asé, ziín bonduk walaito sar, iín Allar nobiye yián goittó hoóil né ki? Hoóil né? Tuáñra loi tará loi ek ói no faribá hén hoóil de no né? Toó hé hísabe Sunnir bútore yó Islami maat hoódde íba loi Islam bóli hoói nam besódde né? Nam besódde né Islam hoó? Nam no besiyó, hamot zo. Kiyá? Añára duniyair mazé etókkal óiye, 60 bosór bos óiye, manúic uggúaye, uár mazé zomaat uggúa cúru óiye, muozzime azan diyé, uár mazé de asé, imame kerat cúru goijjé, tuñí uzu banaiyére, híyan mazé tíyaito hoiyé dé. Fisóttu zai tíyaito hoiyé dé. Tuáñre uggúa sira goríyeré, héndilla faáti banaito, e duniyair mazé añára Allar nobiye no hoóiyo, Allar nobir ottó no goróiyo. Toó tui Islam keéne nam dili? Islami maat bóli hoói kiyólla nam dili de? Tui kiyór Islam? Há? Óre uzu banaiyére moloiye kerat nuwas cúru óiye. Imamoti cúru óiye. Tui fisóttu zaiyére tíyabi de na. Toré hone hoiyé Islami maat bóli hoói Islam, Islam nam besódde na? Há? Kiyór Islam? Sunni Islam na? Toré hone hoiyé de? E toré hone hoiyé de re? Islam? Islami maat bóli hoói nam diyódde? Gurúp banaibálla saódde né? Banasá na. Musolman, Allar nobiye ziyán cíkaiyé, yían óilde musolmani de. No dehór, Dubbair mazé, Dubbai giya Cék Rocídor zigua, Céke Meera, fúnibattú baade ar honíkkottú nái né ki? Maiyafuain hodinottu fún, biyaggúnottú nái? Híbar yián keéngorí uidda gorí, huzuror zi Fatema yó deháil né ki? Héndilla gorí? Eé? Yián né musolmani? Musolmani héndilla né ki? Yó tuñí Islam maat diyó de. Islamor maator mazé héndilla né ki? Héndilla de no falla. Niyot zai uore imame nuwas foredde cúru goijjé de iyót zomaat íbar mazé cámil óito hoiyé de. Eçé Islami maat no manais. Islamore engói no bisis. Morot sura hañzi hába, giya, morot sura banaiyére de horgo banai no háis. Héçe tíyagói, cúrot zaiyére. Katarot zai tíyagói. Toi baade hotá. Héçe asé de íno boro boro muháddes ókkol, moloi ókkol. Eçé nam no bisis gái. Óine? Ar uggúa giya Nobir son gurúp. Honnán mazé ín? Eé? Tuáñra, añára híinor zibonot uddá ki no biccác goríbar náiyo ni? Hé dun foicá wala yó eçé náiyo. Eggúa salai faribár asé dé. Ki añára zato uggúa, dórmo uggúa, manúic ek dhoilla, zaga yó ekkán. Añára uggúa salaibar asé dé. Duwa, soiddúa nam eçé no besiyó, nam no diyó. Barbar, barbar, barbar mana goilleyó, tuáñra de asé hotá ín loi eçé gurufe gurufe no ainnó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.